Phaisalo Agartala Airport o NRC no twiwi bisi sni romwi choliwi tongmani court hearing no twiwi kokthum thumnairokni bwskango dalbidal koklam sawi khwnarwkha Patal Koina Jamatia. Madam. Hambai, hambai dada, hambai. Phaikam, phaikam. Phaikam. Hambai, hambai, hambai. Madam, madam. Soman sibai dada, soman sibai. Soman sibai. Hindi, hindi, hindi. Asalo kok sanani thangwi Patal Koina Jamatia saka, laithangnai bisi sni romwi NRC ni hearing wngwi tongmani yagulo Supreme Court saka, o issue no swkang state nainani nango hwnwi. Aboni bagwi puila High Court abono twiwi clear khlaidi hwnwi Supreme Court dagimung rwkha hwnwi saka. Aboni yagulo teisa phai pherdi hwnwi saka Supreme Court o. Abo hai kheno bisi sni romwi ayang uyang khlaijagwi tongmani no twiwi kha khamjakmani kok saka. Phai phi di, nono ang liberty rogo. Nwng naimaya haiya, nwng naimano. Phiya ba je jaga chwng achorwi tongo, nainani bangwi borok tani naiya ba, ma kok ya de ba. Aboni bangwi obo belai khe tabok khatungjaknai kok. Phiya ba uanajaknai kok orono Tipra hani Tiprasa rok o ha o thangwi tongmani mwde musuk musuk ya. Musuk khang khang khe chair no, post no, position no, rang no torjak ya gwi dophani bangwi choba ma khainai. Oro khatungjaknai bo kok tongo. Supreme Court bichar maya haiya. 500 salni Ajodhya Ram Mondir no bichar rwi mano. Maya de ba 7 bosor mungsa ya kho. Chwng bai bikra ba 7 bosor bai leng nai homa kok si, kintu lengjaknai kok ya bo. 500 salni Ram Mondir Ajodhya no o Supreme Court no phirok rwi mano. Mane ma maya? Mano. Hingkhe o Tripura ha bwswk sal wngkha tamoni maya wngnai? Mano. Omo bo ronai ronai. Tabok tei kaisa important topic hingkhe oro Assam o wngkha 1971 ni accord khaijak. A accord ni mutabik borok Supreme Court bono ma sima khainai. Chini khe chwng 1971 no sanya. Jephru chwng 1949 no thangkha, India jari khaikha 1948 ni July ni simi. Abono se chwng naikhe 1951 ni census phaikha. Tabo pura India ni registered office, general office, borok porjonto tak 1951 ni register card ni Tripura sorkar no order rohorkha. Sai je man bwswk kwrak. Tabo bo twi hain tongo. Kintu baksa chini Tiprasa ni bwse, "Supreme Court o case dismiss wngkha," hwnwi. Chini borok se ulta mwnwi lai phiro. Bo busi soya khlaigwi. Baksa uansukha, "Pradyut ni Patal Kanya ni case miss wng thangla ha," hwnwi misti chalai tongkha bo baksa buini dopha rok bo. Aboni bagwi Tipra hani Tiprasa rokno sago, omo belai khe o case kutuk tei kuthuk tei kwplai tei kubuk. Abo hai khe Tiprasa bo kuthuk ma uansukmung bai, kubuk uansukmung bai, kwplai uansukmung bai o chobano continue ma twlangnai. Abo mangsa uanajaknai kwrwi, tak Supreme se order rokha, High Court o naidi, High Court bo maya hwnkhe loge loge pathok ma rwnai, ma khe bo bo ma khainai. Tei chini oro 1970 no twi chwng khaya. Aboni bagwi bo 1951 ni census ni mutabek phainai. Obono nirok ta uansuk di kwlaisa hwnwi. Omo tabo yapri engsa borok Supreme Court no chwngno tei waisa ta hwnai yapharwi rokha hai si. Phiya ba appeal o chwngno Tiprasa rok tabo o sakni ha o bichar mana de muchuk. Muchuk khe biyang post position bai agreement khailaigwi bisingo chupchap khe kwmai thangma hai kwmai thangmai khele o hani dopha bo kwmai thangnai. Nirok kwmanai bosong de. Jawab rwdi tabo Tiprasa kwmanai bosong de. Kwmaya. Surrender rwnai bosong de. Roya. Post position bai paijaknai de. Paijakya. MLA sagwi dophani hamari no khibinai de. Khibiya. Khibiya hwnkhe o case continue thangphinai. Aswkno hambai jotono chobani sibai. Thank you, sir, madam. High Court o bophra rwnai madam no. High Court o bophra case khai. High Court o anytime chwng joto certified copy rok, order copy rok joto tobolo ha, anytime chwng rwnai. Aro Supreme Court no ukil kotor kotor bai chwng kok salaikha, borok kaisa uanajakmani kok no nirok no ma sasinai tini. Borok ano swngkha, "Madam, nini jati thwijak kwthwi, kwthwi no nwng bahai khe sosa sinai uanajago. Kwthwi de nirok? O Tiprasa kwthwi de? O Tiprasa kwthwi de? Kwthwi hwnkhe nirok basa phinai." O Amit bai no chwng phai. Madam, tei khe kuno swngnai tong tei khe swngna muchungma tongo, madam. CAA jehon to chalu wngkha 2014 ni simi hwnkhe aboni khe bahai khe ego calculate khaijaknai. Naidi, chini demand wngkha chwng CAA no support khaiya. Abo joto sai mano na, CAA ni bagwi chwng joto oppose khaiyo. Chini demand wngkha NRC, CAA no chwng maniya, India government oinai khlaigwi chwngno CAA rwnai hwnwi, kintu Supreme Court o tak jora twi CAA ni kuno implement ba action kuno pha phaiya kho. Abo political, geopolitical issue tabok cholai tongmani bagwi hai wng tongo. Kintu ba aino chwng omo roi tongkha hwnkha khe a CAA phaimani. Aboni bagwi Assam o tabok kwchalai paikha namle, abo 1971 ni accord khaimani ulo sa se 1971 o Citizenship Act wngya hwnwi kwchalai paikha namle. Obono bo chwng twlangma khe wngnai. Phiya ba o Tiprasa kwthwi dopha hwnkhe le bebak komornai. Aswk se kok. Aboni bagwino tabok joto sisadi, sisana nangnai, jodi thangwi tongnai hwnkhe nini bwsa bwtwi bosongno generation to generation oro kwplai tongnai hwnkha hwnkhe. Aboni bagwi Supreme Court o je o khorang tisagwi Supreme Court je bichar khaigwi, omo Tripura state ni daitto, borok se haro bwle, sorkar se narwk bwle, swba ba certificate rwnai, swba ba oro ha rwnai. Tripura sorkar, hwnkhe Tripura sorkar no nwng twmani haro sagra di, hwnmani kok ya de ba omo? Aboni bagwi belai kotor kok se omo. Phiya ba o kotor kokno chwng tabuk romani bwswk kotor bwkha kotor Tiprasa dopha uansukmung kotor tong, abo se tabuk naijaknai. Hambai jotono chobani chibai. Abono karwibo teibo sawi khwnarwkha, swkangni simi NRC sanlainairok biyango thangbaikha hwnwi sakha Patal Koina Jamatia. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang.